Kristo kafano rat kawa ke sakai hajenya datu haduganza hajrenisa kafajinisa luis lalamna nabe to kame ini wari yaudi wari wa mama yo magara ngera le tiptu wari wa mama bida wari yaudi Greek amor wa Yesu maskari kubwa mata tupata because jireni wa mama hesindu jireni karo hesindu jireni wa tana hesindu jireni rena hesindu jireni Kristo maskari kubwa tumegira ametoka amen jireni sente jireni wa mama hesindu jireni karo hesindu jireni dupila sa hesindu jireni ori hesindu jireni bekum hesindu jireni tibiti hesindu jireni wa abat hesindu jireni jireni Yesu hejira alikuwa kasa jireni Yesu hejira odesan duis Kristo maskali bubadge warbadu daluma fakat ammo nuwar baqamo jiru isin dade nuwaqat irden odesan duis Kristo maskali bubadge warbadu daluma fakat ammo nuwar baqamo jiru jadi nuwaqat idda tokra takade wanna karajin waqi qalbufiti nam qalb morati ufuati suro waqi qalbufiti dalumma olu nuqode sinuti nam uge fatbas yaudi beswa mamabet gikin arofet amonu wa Kristo basali bubar odensi odu yaudi buachitu tagoltini bi dalumma setu ammo jarwatiya yaudi gosibille odutuni Kristo hajalena aron wata wani dalumma wata bakatu aron namardirti ammalle wani dalumma wata bakatu jabeni namardirti nami to amen abu wannan ne na dubatu sedo nu yeso kafano iradwe lalana nami daga neme amen mali nu yeso kamala kafano kubato kanta maskali kubadwe dusuke sadaye yeso sulala amen Paulos nu Kristos kafano iradu kamaskali iradu sun kamalle duwaka sun wani saba sime fulakana nizirika bade amma dan nabi edon Yesu Kristo akinni dufina manani akinni amalle nan basule ina manani akinni karale ina manani akinni dubale in beekani akinni gubbajulle in beekani akinni dufule in beekani amma akinni maskani gubbatu jimorma akinni mantal ak Yesu maskani gubbatu durra hay dukesa day wade dudi morma khana tawro wadere nuwan Kristo fando rabbe dukesa day basina wa Kristo nduini wa Kristo dwe hay amen do amen wargani ka Kristo ndole ammo God is like nidu nabi swapati jesa ni warheruji khana tawro wadere nabi to kolle gaswapati ndole isumate Luis Masina amen amen to amen amen akoka isumaya amen amalle wanda karati wato ibi do sa to ibi God Yesu Kristo dwe ina wa God wa wari farasaro wari yudo tawadere eger nabi jo wari suguri ya ale biyo ala balese nabi jo ngabi anin kawadere yo ni dubitu arti wara adana mati akira nuhun kale awara kidan sa ega awara mabura awara akuna da akinni ga egere gam to isa reti sa sudante inni hayati ma kata rabalia wala yeso na wati ge mbe akiyeso kabse mbe egere reti sa hanaf akida sa awale ga akundu
Ingaga irribata insodata Yesu namoja bena tukesane. Amen. Yesu manika jabena tukesane. Kristo na lavendo davanendo Yohani na lavendo Kristo na ale wamini dwebi duru maabu duru tuisati diresi hedu. Amen. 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 Yesu na lavendo Yesu Yohani nabi unandesendo duisi Yesu feizati. Amen. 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 Lubusa sikheto barbat diresi sikheto barbat umri sikheto barbat inni kara kanabdi bija mombetu akinni kane akidar sa ega inni ka ega ndate kado wale ndate inni ndate awaji ye. Amen. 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 Kana awara kade luwa Yesu famna gubad bedu kama le dukesa. Amen. Yesu kaina ergaptoti oha wari awar suegan Yesu awar kesinju dubisu agana na wari awar Yesu war ini war mariata takabila Yesu askesinju ya yo akata war khale awar ga mundir khan man jinna nani egeregi Yesu ya wari umbalesa amanda Abraham ergamtooti isa reef isa fudhatee jedha warri Yaahudii tima ergamtoota maal ta'e reef isa fudhatee kitaaba akka jedhe warri Yaahudii kanaan akka maallee dubbisuu dhugeeffata haati Yeesoo dukeessa hin ka'e kanaaf akka maal tana warri ga'e ufitti Kiristoo abbaaxuuniti dhaloota isa eeggachuu jira maal jennaan maasii dhumaan inni kunambo kale mande na wale kuti inni kale inni walida nika ergamto ka ne bisake wali Paulo nu Kristo afando da dweka la nero wale do fura fando da iluwa al kurkasa nu Kristo ade nu Kristo afando da ka awa de sakai hajeje da tu hadugaza hajrenisa hafajinisa Luis lalamna nametokame amen. Amen. Wakala amma odesa wan Yesu Kristo kamaskani bubadwe warga jidalu mafakate namda jima fakate namda jidalu ambono watu gefate isinjire amen atoka satire ndani watu zimbene wengine daluma watu zimbene wadi Yesu wandaluma ambono watu isibebu isi umne wakati isinjire wakati isi ulfine wakati isi ebu wakati nametoka amen ana kitabu akanjere dubbat warga isin daluma fakati amusin nu jabeni wakati amen kitabu akanjere dubbat fulama kan dubse takanjere warri Yahudi amoy wa mama binale warri nani warri Yudota wa mama kege agarte wa ina mulata amma ta wa mirato amma ta ta warri wa nakasi tamana warri giriki ammo wa aroma dubi dansa dubi aroma tamana ammo wa Yesu maskali dubando dubana amen nami to amen nuwa mama barba wani mama anubeku hayeso ndwe mami sutale ndiro amen wani mama hawani ba wadile wani mama amma hayeso gubo hayeso jebe hayeso ndire nukhende mami sidbi nuwa ba mo inji amen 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 nafsuta mami sidbi barba ndire abdi wa kisibase mama akati ndire na gete mama akati Yesu akete mama mami sidbi barba ndire hallelujah mani barba warri Giriki warri Yahudi warri wa mama yo magala ngongera le tiptu warri wa mama bida warri
Yesu masakani kubwa mata dubata because jireni wa mama hesindu jireni karo hesindu jireni wata na hesindu jireni re na hesindu jireni Kristo masakani kubwa tuendira ametoka amen jireni sente jireni wa mama hesindu jireni karo hesindu jireni dubila sa hesindu jireni ori hesindu jireni be kumsesindu jireni tibiti hesindu jireni wa atwa hesindu jireni sente jireni Yesu hejira alikuwa kasa jireni Yesu hejira kana bawo akale mmoja na jireni mande na jireni Yesu amen na jireni mande Yesu alende maro Yesu Kristo tifi wanduri irna jirde kwayo akohosi terege akura terege amata wonina kullata jireni Kristo hai amen amen ametoka amen tudale amen amen amsuri tabu Kristo la lamna hele oh tena dubar Kristo la lamna amen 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 amen